שלום עליכם! דעם צוואנציגסטן דעצעמבער 1883, אינעם שטעטל ניעזשין, טשערניגאווער געגנט, איז געבוירן געווארן מאני לייב בראהינסקי, וואס איז שפעטער באקאנט געווארן ווי דער פאעט מאני לייב. ביז 11 יאר האט דאס אינגעלע געלערנט אין חדר, אבער די ארעמשאפט האט געטריבן אויסצולערנען זיך א פאך, און זיין פאך איז געווארן אויף לאנגע יארן א קאמאשן שטעפער. ווי אסאך אנדערע אידישע חברה איז מאני לייב אזוי פארכאפט געווארן מיט די רעוואלוציע ווינטן, אז מ'האט אים אפילו צוויי מאל ארעסטירט און אפגעהאלטן אין תפיסה. דאס לעצטע מאל האט זיך אים איינגעגעבן צו אנטלויפן. דורך ענגלאנד קומט ער אן קיין ניו יארק אין 1905 וואו ער באזעצט זיך שוין אויף שטענדיג. ער ארבעט ווי א קאמאשן שטעפער און שרייבט לידער וואס זענען געווען אינגאנצן ניי אין אלע פרטים. ער איז געווארן דער רעפרעזענטאטיווסטער פון דער שרייבער גרופע יונגע. די יונגע האבן געוואלט זיך באפרייען פון יעדער טענדענץ און מוסר השכל, אריינברענגען דעם יחידישן מאטיוו, שאפן א נייע פאעטישע לעקסיק, פארם און אפילו שרייבן לידער לשם לידער. פון זיינע ערשטע ליטערארישע טריט אין ניו יארק איז מאני לייב געווען פארבונדן מיטן פארווערטס. ער דרוקט זיינע לידער אין יעדער זונטאג אויסגאבע. זינט 1946, ווען ער פארלאזט זיין מלאכה, ווערט ער א שטענדיגער מיטארבעטער אין דער צייטונג. זיין 50 יעריגער און 60 יעריגער יוביליי זענען געפייערט געווארן מיט דער ווארעמסטער באציאונג צום באליבטן דיכטער. אין משך פון זיין גאנצער ליטערארישער טעטיקייט ווי א פאעט, איז ארויס א קליינע צאל פון זיינע לידער אין א בוך פארם. אבער זיינע לידער און מעשה'לעך פאר קינדער זענען געדרוקט געווארן אין פארשידענע אויסגאבעס. אנהייב 1953 איז מאני לייב מסוכן קראנק געווארן. מ'האט אים אריינגענומען אין דיבארא סאנאטאריום און דערנאך אין ליבערטי סאנאטאריום פון ארבעטער רינג, וואו ער האט אויסגעהויכט זיין לעצטן אטעם. איך וויל אייך איצטערט איבערליינען א ליד פון דער זאמלונג לידער און באלאדעס. מיין מאמע איז א שיינע און א בלייכע, און א ווייסע ווי א טויב, די האר ווי שניי, צוויי דינע פאסמעס פאלן פון איר הויב. און שבת'דיג אין זיידן שווארצן גייט זי שטענדיג אנגעטון, אויף א גאלדן קעטל אויף איר הארצן איר כלה מעדאליאן. און אויגן האט מיין מאמע, גרינע אויגן, גראז און זון וואס רוט, און אז זי קוקט א מענטשן אין די אויגן, ווערט יענעם מענטשן גוט.